Ел жастар Ресейде өткен Дельфи ойындарында 7 медаль олжалады. 56 адамнан тұратын ұлттық құрама мүшелері 1 алтын, 4 күміс және 2 қола медальға қол жеткізген. Грек елінде бастаған байрақты бәсекеге қазақ жастары 2002 жылдан бері қатысып келеді. Биылғы жарысқа әлемнің 15 елінен 2000-ға жуық адам барып, өнерлерін көрсеткен. Жас дарындар 14 аталым бойынша ән шырқау, би билеу, ұлттық аспаптарда ойнау, бейнелеу өнері, киім дизайны секілді бағыттарда бақ сынады. Bu xalqaralıq oyunlarga qatışqan jastar aldıminen ulttık Delfi oyunlarında jeñimpazlar altın medal jeñinde qola medal alğan jeñimpazlar. Ulttık Delfi oyunlarının alğaşkı maqsatı bul darında jastardı taup jäne de onun önerin damıtu. Jäne de önerde bir qoldau körsetip jäme körsetu degen sıyaqtı jastardı jetektew. Jeñis turalı sonday än bolu kerek degesin jas kazağan onda haulau aytpay degen ändin koştaw jaqtan bargasın bir jan saldın aytpay onda. Ekinşi turda qara kesek Madiba Pilonun balwan şoq qalyanın Әділ қазылар басқа мемлекеттен болғандықтан қазақша түсіне қоймай, аударма жасап, әннің характеріне қарап қойды баған.